Naʻa ku ʻai ʻa Fakahā vahe 19 ki he vahe 22, ke tau lele ka ʻoku ou tui mahalo te tau lele pē 19 mo e 20 he pō ni. Tau toki fakaʻosi 21 mo e 22 he uike kahaʻu ko e uike ono eni. ʻA ia ko e ngaahi siasi ʻe fitu ʻoku ʻoatu maʻu pē tuʻu hē, ke mou manatuʻi ko e tohi naʻe fai ki he siasi ʻe fitu. ʻA ia ko hono ʻuhinga ko e siasi naʻe fai ki ai e tohi, tonu ke tau lava fakakaukau pe naʻe anga fēfē ʻa e mahino ʻa e tohi ko eni kia kinautolu, teʻeki ke nau ʻilo nautolu ʻa Lūsia, teʻeki ke nau ʻilo nautolu e tangikē tau, mo e helikopeta, mo e ngaahi meʻa ʻoku fakaʻuhingaʻi ʻaki e tohi he ʻaho ni. Meʻa naʻa nau ʻilo ʻe nautolu ko e tohi Fuakava Motuʻa mo e tohi Fuakava Foʻou. Ko e tohi ē naʻe fai ke nau hanga ʻo fakaʻuhinga e ngaahi tala fakatātā ʻo e tohi ko eni. Fai ʻe Sione. Tau kamata he vahe 19. ʻA ia, ʻoku ou fokotuʻu pē ko e hoko atu ʻo e ipu houhau hono fitu, ʻo aʻu ki he hoko mai e fakatupu foʻou, ʻa ia ko e 21 ē mo e 22. Veesi ʻuluaki: Mo e hili ia naʻe ongo mai ʻo hangē ha fuʻu leʻo ʻo e kakai tokolahi ʻi he langi, ʻo nau pehē, Haleluia. ʻOku hotau ʻOtua e fakamoʻui, mo e kolōlia, mo e mafai, he ʻoku moʻoni, mo totonu. Kātaki muʻa naʻe hala eni. He ʻoku moʻoni mo totonu ʻene ngaahi fakamaau, he kuo ne fakamaau ʻa e feʻauaki lahi, ʻa ia naʻa ne maumauʻi ʻa māmani ʻaki ʻene feʻauaki. Pea kuo ne ʻeke kiate ia ʻa e toto ʻo ʻene kau tamaioʻeiki. Tuʻunga. ʻAi pē ke tonu, ko e taimi ko ē te mou foki mai ai ʻo sio heʻetau vitiō, ke sio pē ʻoku tonu ē? Ē, ko e veesi ʻuluaki. ʻA ia, ko e fakamālōʻia eni, manatuʻi ko e poulu hono fitu ē naʻa tau sio ki ai, e fakamaauʻia ʻa Pāpilone vahe 17 mo e 18, pea naʻa tau pehē ko Pāpilone, ne hanga ʻo fakafofongaʻi e fuʻu kolo ʻo e maama ko eni, nau ʻofa he koloa, ʻofa he langilangi. ʻA ia, ko e ngaahi meʻa ia e fuʻu kolo ʻo e maama ko eni ʻoku kau ai hono maumauʻi e ʻaho Sāpate, ʻo fai ai e ngaahi meʻa ko eni ʻoku kau ai e ʻakapulu mo e ngaahi meʻa pehē. ʻA ia, kae kehe, ko e kau ikuna, ʻoku nau fakafetaʻia e ʻOtua, koeʻuhi ko hono fakamaauʻi e fuʻu kolo ʻo e maama ko eni. ʻA ia naʻa tau sio ki ai he vahe 17, ʻo ʻeke ʻa e toto ʻo e kau tamaioʻeiki ʻa e ʻOtua. Ko e tali eni ʻo e lotu ko ē ʻa e kau maʻata lalo ʻōlita, manatuʻi naʻa nau kalanga foki lalo ʻōlita, ʻEi, ʻe sāuni nai ʻafē homau toto ni. Ka ko hono tali eni, fai ʻe he ʻOtua, ʻe fai ʻe he ʻOtua e fakamaau lahi, ʻene fakamaauʻi. ʻA ia naʻa tau pehē foki ko e vahe 17 mo e 18 ko e vīsone, huluʻi hake kiate kitautolu ʻa e meʻa ʻe hoko he maama ko eni, pea ko e sio ko e ngaahi tuʻi, ko e kau mesianiti, ko e kau ngāue ngaahi folau vaka, ʻoku nau sio mamaʻo pē ki ai. ʻA ia ko e fakaʻamu ʻa Sione ke tau ʻilo, ʻoku tau sio mamaʻo ki he fakaʻauha e kolo ko eni, koeʻuhi ke tau matanga mai mei he kolo. Ko e talanoa ko ē naʻa tau sio ki ai he uike kuo ʻosi, tau mavahe mei he kolo. ʻA ia ko e ʻuhinga e lau ʻa Sīsū ko ē ʻoku tau nofo ʻi māmani ka ʻoku ʻikai ʻo māmani ʻa kitautolu, ē? ʻA ia, ko e fakamālō ko eni, koeʻuhi kuo fai ʻe he ʻOtua, fakaai ʻe he ʻOtua ʻa ʻene tautea. Ko e vahe pē eni, ko e konga pē eni ʻoku ʻasi ai ʻa e foʻi lea ko eni ko e haleluia. ʻA ia, mahalo ʻoku mou manatuʻi pē naʻa tau ʻosi lave ki ai heʻetau lau ki he Saame, ko e haleluia ʻoku ʻuhinga pē ia ko e fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻA ia, mou sio ko e haleluia, ʻoku toki fai haleluia lahi he taimi kuo ʻosi ai ʻa e fai ʻo e fakamaau ʻa e ʻOtua. Fai leva e fakamālōʻia ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi he kuo ne fakahā ʻene fakamaau, ne hanga ʻo ʻeke ʻa e toto ko ē ʻo ʻene kau tamaioʻeiki. Veesi 3 mo e 4, pea nau toe pehē, Haleluia. Pea ʻalu hake hono kohu ʻo lauikuonga pea taʻengata. Pea mapeʻe ki lalo ʻa e mātuʻa ʻe toko 24 mo e meʻa moʻui ʻe toko fā. Pea nau hū ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi he taloni ʻo nau pehē, ʻĒmeni, Haleluia. ʻA ia, ko e haleluia ʻuluaki ē, koeʻuhi ko e fai fakamaau ʻa e ʻOtua. Ko e anga haleluia ko eni, koeʻuhi he kuo mahino ʻaupito hono hanga ʻe he ʻOtua ʻo tautea ʻaki ʻa heli ʻa e kakai ko eni ʻoku ʻikai ke nau, ʻa ia ko e ngaahi fili ʻo e ʻOtua naʻa tau sio ki ai ko e kakai ʻoku ʻikai ke nau puke ki he folofola ʻa e ʻOtua, pe ko e fakamoʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e kakai ʻoku kau mo e manu fekai, he ko e kakai ko ē ʻa e ʻOtua ʻoku nau puke kinautolu ki he folofola ʻa e ʻOtua, pea mo e fakamoʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ngaahi fili ʻo e ʻOtua, tautea kinautolu ʻa heli, talanoa ki ai ʻa ʻAisea vahe 34 veesi 10, ko e feituʻu ko ia, ko hono kohu, ʻoku ʻikai ke mate hono kohu ʻo taʻengata. ʻA ia, ʻoku fakamoʻoni pē ki ai Fakahā vahe 4 veesi 11, ʻe ʻalu hake hono kohu mo ʻenau mamahi ʻo taʻengata. ʻOku ʻikai ha mālōlō ai ʻi he ʻaho mo e poʻuli ki he kakai ko ia. Talamai ʻa ia ko e folofola ʻa Sīsū ko ē ʻoku kau ki heli, Maʻake vahe 9 veesi 43 mo e 49. Mo talamai ko ē ke tuʻusi, ke kapeʻi hotau mata, tuʻusi hotau nima mo hotau vaʻe. Koeʻuhi ke ʻoua, kapau ko e meʻa ʻoku ne fakatūkia kitautolu mei he ʻalu ki hēvani. Sai ke ʻave, ke lī nima taha kitautolu, mata taha, vaʻe taha ki he moʻui. Hono lī kitautolu ki heli ko ē ʻoku ʻikai ke mate hono ʻuanga pe matāmateʻi hono afi. ʻA ia, ʻoku nau fai fakafetaʻi e houʻeiki ʻo langi ʻo nau fakamoʻoni ki he moʻoni ʻo ne fai tuʻutuʻuni ki he kakai, naʻe ʻikai te nau puke kinautolu ki he folofola, he folofola mo e fakamoʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e fakamatala ko ē ʻa Sīsū ko ē ke mou hū he matapā fāsiʻi. Koeʻuhi ʻe ʻai ʻa te mou mai tukituki, pea ʻikai ke hanga ʻe he ʻEiki ia ʻo toe toʻo e matapā. He ʻoku ʻikai ke ne ʻilo ʻe kimoutolu, ka te mou talaange, naʻa mau kai mo koe, naʻa ke faiako homau ngaahi hala, ka ne pehē, mou mavahe meiate au ʻa kimoutolu kau maumau lao. Pea ʻi ai leva e tangi mo e fengaiʻitaki ʻo e nifo ʻi he feituʻu ko ē. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga, ko e ʻuhinga fakamatala, so ko e meʻa ʻe hoko ko ē ki he fuʻu kakai ʻo e maama ko eni, ʻoku ʻikai ke nau tauhi e folofola ʻa e ʻOtua, ʻe fakamoʻoni ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakamamahiʻi kinautolu ʻi heli. Mo e ko e, ʻoku totonu ke tau ongoʻi mamahi ʻaupito he fakakaukau. Ko e fuʻu kakai ko eni talanoa ki ai ʻa Sīsū ʻi Luke vahe 13, ʻoku kakai lotu pē. Naʻa nau kai mo Sīsū. Naʻe mahalo naʻa nau kai he ʻohomoa ʻo e ʻEiki. Naʻa nau fanongo he malanga ʻa Sīsū. Naʻa nau lau e Tohi Tapu, fanongo he malanga ʻa Sīsū. Kau lau Tohi Tapu ē. Pea ka koeʻuhi, naʻe ʻikai ke nau puke kinautolu ki he folofola, pe te nau pīkitai ki ai ke nau tauhi e folofola ʻa e ʻOtua, mo e fakamoʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Veesi 5 ki he 7, vahe 19. Pea naʻe ongo mai ha leʻo mei he taloni ʻo pehē, mou fakamālō ki hotau ʻOtua, kau tamaioʻeiki kotoa pē ʻaʻana, kimoutolu kuo ʻapasia kiate ia, ʻa e iiki mo e lalahi. Pea naʻe ongo mai ʻo hangē ha leʻo ʻo ha kakai tokolahi, pea hangē ko e ʻuʻulu ʻo ha ngaahi vai lahi, pea hangē ko e longoaʻa ʻo ha fuʻu mana ʻo pehē, Haleluia, he ʻoku hau ʻa e ʻEiki ko e ʻOtua ʻo ni. Tau fiefia, ʻo hākailangitau, ʻio, te tau tuku ʻa e kolōlia kiate ia. He kuo hokosia e taʻane ʻa e Lami, pea ko hono uaifi kuo ʻosi hono teuteuʻi. ʻA ia, ko e fakamālōʻia eni ʻo e ʻOtua hono kakai kotoa pē, he hokosia e kātoanga taʻane ʻa e Lami mo hono uaifi. So, ko e kātoanga taʻane ʻa e Lami, ko e vīsone ia ʻo e fakaʻosi ʻo e kuonga. Talanoa ki ai ʻa Luke vahe 13, 28 mo e 29. ʻE lī e kakai ko ē ki heli, ka ʻe omi ʻa e kakai mei hahake mo hihifo, ʻo nau kau fakataha pea mo ʻEpalahame mo ʻAisake mo Sēkope mo e kau palōfita, ʻo nau nofo ki he kātoanga, ki he kātoanga ko eni ʻa e puleʻanga. Ia. He kātoanga te tau toki inu uaine foʻou ai mo Sīsū, meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Sīsū, ʻe ʻikai ke u toe inu e uaine, ka leva kuo toki inu ia kuo fakafoʻou e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻE kātoanga. Talanoa ki ai ʻa ʻAisea 25 veesi 6, ʻe hanga ʻe he Sihova ʻo e ngaahi kau tau ʻo ngaohi e fuʻu kātoanga ʻaki e ngaahi uaine matuʻotuʻa, pea mo e kakanoʻi manu mo e ngaahi meʻa pehē. Ka ko e kātoanga mali ko ia, ko e meʻa naʻe hoko he kolosi, ʻo fakasīpinga ʻaki ia ʻa e ngaahi nofo mali kotoa pē. ʻA ia ko hono ʻuhinga ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula ko ē ʻia ʻEfesō vahe 5 veesi 22 ki he 28. Ko e ui ki he ngaahi husepāniti, ke nau, ʻa ia ko e ngaahi husepāniti, ko e ʻulu ia ʻo e fāmili. Hangē tofu pē ko Kalaisi mo e siasi. Ko e uaifi, tuʻu ia he tuʻunga ʻo e siasi ʻia Kalaisi. Pea hangē naʻe ʻofa ʻa Kalaisi ki he siasi, tuku ʻene moʻui, ʻa ia ko e talanoa e kolosi, sio? Ko e talanoa ia ko ē ʻo e husepāniti mo e uaifi. Tuku ʻene moʻui ke mole koeʻuhi ko hono uaifi. Pea foki ko e uaifi, ʻoku totonu ke anganofo ki hono husepāniti. ʻA ia ko e talanoa ko ē, ka ko e meʻa ē, ko e fatongia ʻo e uaifi, ʻoku hangē pē ko Kalaisi, naʻa ne ʻofa ki he siasi, ʻo ne ngaohi ia ke maʻa ʻaki ʻa e vai ko e folofola ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ke ʻi ai e ʻaho te ne toki hanga ai ʻo ʻatu ʻa e siasi ki he ʻOtua, ʻo ʻikai ha ʻuli pe ko ha feʻufeʻu, mahalo ko e foʻi lea ʻoku ngāueʻaki ai. Ka ʻoku nau māʻoniʻoni mo taʻemele ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Pea ne toki pehē leva ia, ko e meʻa tatau pē fai he, ʻa ia ko e ʻuhinga ko e taʻane ko ē naʻe fai he kolosi. Ko e ngāue leva ʻoku fai ʻe Kalaisi he ʻaho ni ko ʻene hanga fakamāʻoniʻoniʻi, fakahaohaoaʻi hono uaifi. Pea ʻoku sio fakalaka e taʻane ko ē naʻe fai he kolosi ki he ʻaho ko ē ʻe fai e kātoangaʻi ʻo e taʻane ko eni. Kātoanga fakahāhā ia ʻo e taʻane ko eni, ʻe toki fai he ʻaho ko ē ʻetau kātoanga ai mo e ʻEiki. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga ko e taimi ʻe fakataha ai e siasi mo Kalaisi. Fakatahataha kitautolu kia Kalaisi heʻene hoko mai. Ka ʻoku hoko e taʻane ko ē naʻe fai he kolosi ko e fakasīpinga ia ʻo e nofo mali kotoa pē. Veesi 8, pea naʻe tuku kiate ia ke ne kofu ʻaki ʻa e līneni mahuʻinga naʻe ngingila mo maʻa, ʻa ia ko e ʻuhinga eni ki he siasi. Ki he taʻahine taʻane. He ko e lineni mahuʻinga ko ia, ko e ngaahi māʻoniʻoni ʻa e kakai lotu. ʻA ia ko e kofu ʻo e taʻahine, ko e kofu ko ē ʻo e siasi. Ko e kofu kuo fō he taʻataʻa ʻo Kalaisi. ʻA e kofu ko ē ʻoku lau ki ai ʻa Fakahā vahe 7, veesi 13 mo e 14. Kakai ko ē ʻoku tuʻu ʻi langi, naʻe ʻeke kia Sione pe ko hai e fuʻu kakai. Pea talaange ʻe Sione ko koe pē ʻoku ke ʻilo, pea tala mei langi. Ko e fuʻu kakai ko eni kuo fō honau kofu fakahinehina he taʻataʻa ʻo e Lami. ʻA ia, ko e kofu ia ʻo e taʻahine taʻane. Veesi 9, pea ne pehē kiate au, Tohi, monūʻia ā ko kinautolu kuo tala ki ai e kātoanga taʻane ʻa e Lami. Pea ne pehē foki kiate au, Ko e ngaahi lea ni, ko e ngaahi folofola moʻoni ia ʻa e ʻOtua. Sai, ko kinautolu kuo tala ki ai e kātoanga, ʻa ia ko e meʻa ʻoku monūʻia, talamai ʻoku monūʻia kinautolu tala ki ai e taʻane ʻa e Lami. Ko e faʻahinga kuo liliu kinautolu ʻo ngaohi ko e kau angatonu ʻi he taʻataʻa ʻo Sīsū. ʻIo. Ko e kofu kātoanga ia. Ko e kofu kātoanga ʻoku maʻu he matapā, lau ki ai e himi. Ko e palutuʻanga tatafihia. Ko e liliu ʻetau moʻui. Ko e monūʻia kinautolu tala ki ai e kātoanga. Ko ʻetau monūʻia, ko ʻetau fanongo ki he folofola, pea tau tauhi ki ai. ʻIo. Ko e meʻa ʻoku tau monūʻia, ʻikai ke tau, ko e kātoanga ʻoku tala mai he folofola. Tau fanongo ki ai pea tau fai ki ai. Ko ʻetau monūʻiaʻanga, ko e meʻa ʻoku fakamonūʻia ai kitautolu, ko e ngaahi lea ni, ko e ngaahi folofola moʻoni ia ʻa e ʻOtua. ʻIo, tau fanongo ki ai, tau tui ki ai. Veesi 10, vahe 19 pē. Pea u mameʻe ki lalo ʻi hono vaʻe ke hū kiate ia, pea ne pehē mai, ʻE, ʻoua, ko hoʻo kaungā tamaioʻeiki mo koe. Pea mo ho ngaahi kāinga kuo ʻanautolu ʻa e fakamoʻoni kia Sīsū, hū ki he ʻOtua pē, he ko e fai fakamoʻoni kia Sīsū, ko e laumālie ʻo e palōfisai. ʻA ia, ko e ʻāngelo foki eni ne fai fakamatala e meʻa, pea kamata mapelu hifo ʻa Sione ke hū ki ai. Pea pehē leva e fakamatala, ʻe talaange ʻe he ʻāngelo, ʻoua te ke hū, he tau kaungā tamaioʻeiki kitautolu mo koe. ʻA ia, talamai ʻe he ʻāngelo, tau kaungā tamaioʻeiki kitautolu mo e kau ʻāngelo. He ko kinautolu, ʻoku nau fakakakato e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku lau ki ai e Saame 103, veesi 20. ʻA ia ko e fakafetaʻi kia Sihova, ʻene kau ʻāngelo na, ʻa kinautolu, ʻe kau toʻa, haʻa toʻa kaukaua ʻoku fai ki heʻene lea, hoʻomou fanongo tonu ki heʻene folofola. ʻA ia, ʻe haʻa toʻa kaukaua, tau kaungā kau, ko tautolu mo e kau ʻāngelo, ʻoku tau fai ki he folofola ʻa e ʻOtua, mo e fakamoʻoni kia Sīsū. Manatuʻi ko e ʻāngelo eni naʻe haʻu ʻo tala kia Mele, ko Sīsū ʻe ʻaloʻi mai ko e kiʻi tamasiʻi, ko e ʻAlo ia ʻo e Fungani Māʻolunga, mo Sihova, mo e Sihova ko e ʻOtua, pea ʻe ʻange ki ai e taloni ʻa e tamai ko Tēvita. ʻA ia, tau kaungā fakamoʻoni kia Sīsū, fakataha mo e kau ʻāngelo, tau kaungā tauhi e folofola ʻa e ʻOtua, fakataha mo e kau ʻāngelo. Ko e ʻuhinga ia e tala ʻa e ʻāngelo kia Sione, ʻoua te ke hū mai kiate au, hū ki he ʻOtua pē. Ko e fai fakamoʻoni kia Sīsū, ko e laumālie ia ʻo e palōfisai. ʻA ia, ko e meʻa ʻoku fai ʻe he ʻāngelo, ʻa e fakamoʻoni kia Sīsū. Veesi 11 ki he 13, pea u vakai kuo fakaava ʻa e langi, pea tā ko ha hoosi hinehina. Pea ko ia naʻe heka ai, naʻe ui ko Falalaʻanga mo Moʻoni. Pea ʻoku māʻoniʻoni ʻene fakamaau mo ʻene faitau. Ko hono ongo foʻi fofonga naʻe hangē ko e uloʻi afi. Pea naʻe lahi ʻa e kalauni ʻi hono ʻulu. Pea naʻe ʻi ai hono hingoa naʻe tohi, ʻa ia naʻe ʻikai ʻilo ki ai ʻe ha taha, ka ko ia pē. Pea kuo ne kofu ʻaki ha kofu kuo pani taʻataʻa. Pea ko hono huafa ʻoku ui ʻaki ko Folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e hoosi ko eni, ʻa e meʻa naʻa ku lau ko e hoosi eni ʻo e kosipeli. Hoosi eni ʻo e sila ʻuluaki. ʻA ia ʻoku kiʻi fakaikiiki mai kiate kitautolu heni. ʻE fakatātā eni ʻo e feinga tau ko ē ke fakamafola e kosipeli ki māmani. Manatuʻi foki pehē ʻe he kakai tokolahi ia, ko e feinga tau eni ʻo e ngataʻanga. Ka ʻoku ou fakamatala ʻe au, ko e taʻane ko ē ʻa e Lami naʻe fai ia ʻi he kolosi, ʻo sio fakavīsone ai ki he kātoanga ko ē, ʻa ia te tau kātoangaʻi he taimi te tau fakataha ai ki he ʻao ʻo e ʻEiki. Pea ko e sio ko e hoosi hinehina leva ko eni ʻoku hifo ko eni, ko e fakamafola kosipeli. ʻOsi e kolosi pea hoko e fakamafola kosipeli. ʻA ia ko e fakatātā e feinga tau ko eni ko ē ʻoku pehē ʻe Sīsū ʻi Mātiu vahe 24, kuo pau ke malanga ʻaki e kosipeli ko eni, ko e fakamoʻoni ki he puleʻanga kotoa pē, pea toki hoko mai e ngataʻanga. ʻA ia ko e ʻuhinga ia hono ʻomai e hoosi hinehina, hifo mai, ko e falalaʻanga, fakaava e langi, hoosi hinehina ʻo heka ai ʻa falalaʻanga, mo moʻoni, māʻoniʻoni, ʻene fakamaau, mo ʻene faitau, mo hono foʻi fofonga naʻe hangē ha uloʻi afi. Pea lahi e kalauni ʻi hono ʻulu. Naʻe ʻi ai e hingoa naʻe tohi, naʻe ʻikai ʻilo ki ai ha taha ka ko ia pē, pea kuo ne kofu ʻaki ha kofu kuo pani taʻataʻa. ʻA ia ko hono hingoa ko Folofola ʻa e ʻOtua, ē? ʻA ia, ʻoku lolotonga hoko pē feinga tau ko eni he ʻaho ni, kuonga fakamui. He ʻoku māʻoniʻoni fakamaau e ʻOtua, meʻa pē ʻoku tala kiate kitautolu Saame 9, Saame 96 veesi 13. ʻA ia ko e fakatokanga ia ʻo e tuʻunuku mai ʻa e ʻaho fakamaau. ʻA ia ʻe toki fakamaau ʻauʻau totonu ai e meʻa kotoa pē. Meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula ʻi he Ngāue ʻi ʻAtenisi, Ngāue vahe 17 veesi 31. ʻOku tuʻu he ʻOtua ia ha ʻaho kuo ne kotofa ke fai e fakamaau. ʻA ia te ne fakamaau ʻauʻau totonu ai ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē. Sio ko hono fofonga ʻoku hangē ha uloʻi afi, hangē pē ko e fofonga ko ē ʻo Sīsū ko ē, ʻa ia ko ē naʻa tau sio ai he vahe ʻuluaki. Koeʻuhi he ka ha meʻa ʻoku hanga ki ai hono fofonga, ʻoku ne fakamaʻa. He ʻoku māʻoniʻoni fau hono fofonga ʻoʻona ke hanga ki ha meʻa ʻoku ʻuli. ʻOku ʻai ha kalauni lahi ki hono ʻulu, ʻo lahi ange he kalauni he ʻulu ʻo e talākoni. Manatuʻi e ʻulu ʻo e talākoni, naʻe tala mai ʻoku ʻulu fitu meʻatui ʻe 10. Pea naʻe ʻi ai e kalauni ʻe fitu ai. Ko eni ko e kalauni ʻoku lahi, ʻa ia ko hono ʻuhinga, ʻoku lahi ange mafai fakatuʻi ʻo e tala kosipeli, ʻo e kosipeli ʻa e ʻOtua, ʻi he mafai ʻo e tēvolo, ko e ke tau ilifia ki ai. ʻOku pani taʻataʻa hono kofu, he ʻoku ke ʻilonga ʻi hono sino, hono hokaʻi ia koeʻuhi ko ʻetau ngaahi hia. ʻA ia ko e lau pē ko ē ʻa Sione vahe 19, ne lau ko ē naʻa ne sio ki he hanga he sōtia ko ē ʻo hokaʻi hono vakavaka, tafi mei ai e vai mo e toto. Naʻa ne pehē leva, ko e ʻuhinga eni ke fakamoʻoni, ko e Lami Pāsova eni, ʻikai ke motuhi hano hui ʻe taha, pea ʻikai ngata ai, te tau mamata kiate ia, ʻa ē ko ē naʻa tau hanga ʻo hokaʻi. Hokaʻi hono vakavaka. ʻA ia, sio ki ai, ʻa ia ko e folofola ʻoku malangaʻaki kiate kitautolu ʻi he kosipeli. Ko hono hingoa ko e folofola ʻa e ʻOtua. He ko e folofola ʻoku malangaʻaki kiate kitautolu he kosipeli. ʻIo. Tala mai ʻe Pita kiate kitautolu, ko e folofola taʻeʻauha ia, ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e folofola ʻoku malangaʻaki kiate kimoutolu ʻi he kosipeli. Veesi 14 leva ki he 16, naʻe muimui atu ki ai ha ngaahi matatau ʻi he langi, ʻoku nau heka ki he fanga haosi hinehina. Pea ʻoku nau kofu ʻaki ʻa e līneni naʻe hinehina mo maʻa. Pea naʻe ʻalu mei hono ngutu ʻa e heletā māsila ke ne taaʻi ʻaki ʻa e ngaahi kakai. Pea te ne puleʻi kinautolu ʻaki ha sēpita ukamea. Pea ko ia ia ʻoku malaki ʻa e tataʻoʻanga uaine, ko e houhau ʻo e tuputāmaki ʻa e ʻOtua ʻAoniu. Pea naʻe tohi ʻi hono pulupulu mo hono tenga ha hingoa. ʻA ia, ʻoku ʻalu atu ʻa e folofola mo e ngaahi matatau ʻo e langi, kuo fō honau kofu ʻi he taʻataʻa. Ka ko e heletā ʻo e folofola, mei he ngutu ʻo e ʻEiki. ʻA ia ko e meʻa ʻoku tau fakatokangaʻi, ko e fuʻu matatau ia ʻoku nau ʻalu, ka ko e feinga tau ʻoku fai ʻaki pē ia ʻa e heletā māsila ko ē mei he ngutu ʻo e folofola ʻa e ʻOtua. ʻIo. Ko e heletā, ʻoku nau taaʻi ʻaki e ngaahi kakai. ʻA ia ko e heletā ia ʻa e Laumālie. Te u lau ko ē ʻEfesō vahe 6 veesi 17, ko e heletā ʻa e Laumālie, ko e folofola ʻa e ʻOtua. Pea mo e ongoongolelei. ʻA ia ʻoku lau ki ai ʻa Paula ʻia Loma, ʻe kakai ʻoku tui, nau tui, ko ia e folofola, ko ia e tangata malanga, ke malanga ki he folofola. Pea ko e fanongo ki he folofola, tupu ai e tui. Ko e sēpita ukamea, ne puleʻi ʻaki e ngaahi kakai, ko e sēpita ʻoku puleʻi ʻaki e kau taʻetui. ʻA ia ko e kakai ko ē, nau taaʻi e ngaahi kakai, ʻo tui e niʻihi kae taʻetui e niʻihi, pea ko e kakai ʻoku taʻetui, ʻoku liʻaki kinautolu, ʻoku laiki kinautolu, sio, ʻoku nau liʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki, ʻoku ʻikai ke ne filifilimānako pe tali ha totongi ke afeʻi ʻene fakamaau totonu. Sio, ʻa ia ko e meʻa te ne fai, te ne tāmoloki e kau taʻetui ʻaki hono houhau, e houhau e tuputāmaki ʻa e ʻOtua. ʻA ia, ko e meʻa pē ʻoku hoko he taimi ni. ʻA ia ko e ʻalu atu e kosipeli ki māmani, ko e kakai ʻoku tui, ko e kakai ʻoku fakafefeka. Ko e kakai ʻoku tui, nau ʻilo ʻenautolu e folofola ko e ongoongolelei, folofola haʻu mei he ngutu ʻo e ʻEiki, tapu mo ia. Kakai ʻoku taʻetui, ʻoku nau ʻilo, ʻoku nau nofo kinautolu mo e ʻamanaki ʻo heli, mo e ʻamanaki ʻo e tautea ʻi he fakamaau ʻa e ʻOtua. Veesi 17 leva mo e 18, pea u vakai ʻa e ʻāngelo ʻe taha ʻoku ne tuʻu ʻi he laʻā, pea naʻa ne kalanga leʻo lahi ki he manupuna kotoa pē ʻoku puna ʻi loto langi. ʻOmi, mou fakataha mai ki he kātoanga lahi ʻa e ʻOtua, ke mou kai ʻa e kakano ʻo e ngaahi tuʻi, mo e kakano ʻo e ngaahi ʻeikitau, mo e kakano ʻo e kau toʻa, mo e kakano ʻo e fanga hoosi, mo kinautolu ʻoku heka ai, mo e kakano ʻo e kakai kehekehe, ʻa e tauʻatāina mo e pōpula, ʻa e iiki mo e lalahi. Sai, ko e fakaafe eni ia ʻoku fai ki he ʻaho ko ē fakaʻaufuli ai ʻe he ʻOtua hono ngaahi fili. Lau pē ko e lea ko eni ʻoku maʻu ʻe ʻIsikeli vahe 39, veesi 17 ki he 20. Ka ʻoku sio ia ki he fakamalaʻia ʻo e kakai taʻetui ki he folofola ʻa e ʻOtua, mo e fakamoʻoni ʻa Sīsū. ʻOku ʻikai ke tanu kinautolu. Ko e talanoa ko ē ʻa ʻAisea vahe 34, pehē ʻoku houhau e ʻOtua ki he ngaahi puleʻanga, nau ngaahi kau tau kotoa pē. ʻOku ne hanga ʻo vaheʻi kinautolu, ke fakaʻauha kinautolu mo tāmateʻi kinautolu. Pea ko e kakai ko ē ʻe tāmateʻi, ʻe laku honau ʻangaʻanga, pea ʻe ʻalu hake honau, ʻe nanamu honau ʻangaʻanga, pea ʻe fetāfeaki e ngaahi moʻunga ʻi honau toto. ʻA ia, ʻe sio ko e ʻuhinga ia e meʻa ko ē pehē ʻikai ke, ko e fakaʻau ke haʻu e fanga manipuna ʻo kai honau kakano, he ʻikai ke tanu e kakai ko eni. ʻA ia ko e kakai ʻoku nau taʻetui ki he folofola hotau ʻOtua. ʻA ia ʻoku fakamalaʻia ʻe he ʻOtua e kakai ko ia. Neongo ʻoku tanu kinautolu, kau taʻetui, ka ko e fakakaukau ʻoku nau malaʻia ko e ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke hanga he ʻOtua ia ʻo ʻave kinautolu. Tuku pē kinautolu, kai kinautolu he ʻuanga, mo e ngaahi meʻa pehē, ʻi he fonualoto. Ē? Veesi 19, pea u vakai ʻi he manu fekai, mo e ngaahi tuʻi ʻo māmani, mo ʻenau ngaahi matatau, kuo nau fakataha ke fai tau mo ia ʻoku heka ʻi he hoosi, pea mo ʻene tau ʻaʻana. ʻA ia ko e feinga tau eni ʻoku lea ki ai e Fuakava Motuʻa. ʻE ʻalu atu e ʻOtua ke fepaki mo e ngaahi puleʻanga he ʻaho ʻo e tau. Ka ʻoku talamai ʻe he ʻaposetolo ko Paula, feinga tau fakalaumālie ʻoku tau moʻua ai. ʻA ia ʻoku fetāʻaki ai pē Sētane mo Sātai. Manatuʻi ko e ʻuhinga he ʻoku tau sio ko e hoosi hinehina eni e kosipeli. Pea ko e ʻuhinga e fakataha mai ko eni e ngaahi puleʻanga ko e feinga tau fakalaumālie ʻoku tau fekuki mo ia. ʻA ia, ʻe toki hanga ʻe he ʻEiki ia ʻo fakaʻauha fakaʻaufuli kinautolu he ʻaho ʻene hāʻele mai. Ka ko e feinga tau fakalaumālie ʻoku tau fekuki mo ia he taimi. Pea talamai pē naʻe puke e manu fekai mo ia, ʻa ia mo ia naʻe kau mo ia, ʻa e palōfita loi, ʻa ia naʻa ne fai mana he ʻao ʻo e manu, ʻo ne kākaaʻi e kakai kuo maʻu e fakaʻilonga ʻo e manu fekai, ʻo nau hū ki hono ʻīmisi. Naʻe lī moʻui kinaua ki he ano afi, ʻa ia ʻoku ulo sulifa. Veesi 20. ʻA ia, ko e manu fekai eni hono ua. Sio ʻoku ʻikai ke kau e talākoni heni. Te u toki sio atu ki he talākoni ʻanai ange. Manu fekai hono ua naʻa tau pehē foki he Fakahā vahe 13, veesi 1 mo e 2. Ko e ʻuhinga ki he ngaahi mafai fakapolitikale kotoa pē. Ko e manu fekai hono tolu eni, kuo hoko ia ko e palōfita loi. Manatuʻi foki ko e manu fekai ko ē naʻe hangē, fōtunga ia hangē ha lami, kae lea ʻo hangē ha talākoni. Pea naʻa tau pehē ko e ngaahi mafai ia fakalotu kotoa pē, ʻoku nau haʻu mo e loi, mo e ngaahi meʻa pehē ke fakafepakiʻi ʻaki ʻa kitautolu e kakai tuʻu he folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia, sio ki ai, ʻa ia, ko e ongo meʻa ko ē ʻe ua ko ia, talamai naʻe lī kinaua ʻi he ano afi. Sai. ʻA ia ʻoku sio fakalaka atu eni ki he meʻa, ki he ikuʻanga ko ē, feinga tau ko eni ʻoku tau fai, ko e feinga tau, tau kei fekuki ai mo e manu fekai mo e palōfita loi. Ka ʻi ai e ʻaho ʻe lī moʻui kinaua ki he ano afi, ʻo ka hāʻele mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, koeʻuhi ke fai e fakamaau lahi. ʻA ia, ko e ongo mafai ko ē, ʻoku nau tokanga ngāue pē kinaua ʻe tautolu, talamai ʻe Paula, ko e mafai ia ʻo e malaki lao, fakataha mo e fie Kalaisi, ʻa ia ko e Antichrist, ē? Pehē ki he lau ʻe Sione ki ai ko e houa fakaʻosi eni, kuo mou fanongo ki ai kuo ʻalu atu e fie Kalaisi ki māmani. Kae fakaʻauha fakaʻaufuli kinautolu, ʻo ka toe hoko mai e ʻEiki, ʻosi lau pē ki ai e fakamatala ko ē ʻa Paula ʻi 2 Tesalonaika vahe. Ko hono toe, ko hono toe eni e fuʻu kau tau ko eni, naʻe tāmateʻi ʻaki ʻa e heletā ʻaʻana, naʻe heka ki he hoosi, ʻa e heletā ʻoku ʻalu atu mei hono ngutu, pea naʻe mākona e manupuna kotoa pē ʻi honau kakano. ʻA ia, ʻoku mahino ʻaupito pē eni ko e feinga tau eni e kosipeli, ʻa ia ʻoku lolotonga hoko pē he kuonga fakamui ko eni ʻoku tau nofo ai, ko e heletā ʻoku ʻalu atu mei hono ngutu, ʻa ia naʻa tau lau ki ai ʻanenai, ko e folofola ʻa e ʻOtua, ko e heletā ʻa e Laumālie, ʻa ia ʻoku ne tāmateʻi ʻa e kakai taʻetui, ʻi hono fakafefeka honau loto, koeʻuhi ke ʻoua naʻa nau tui ki he folofola ʻa e ʻOtua ka nau moʻui. Lau ko e hangē ko e meʻa naʻe lau ki ai ʻa Sīsū. Naʻe taʻetui e kakai kia Sīsū, he ko e folofola moʻui eni ʻoku haʻu. Nau taʻetui ki ai koeʻuhi kuo kuihi honau mata, fakafefeka honau loto, koeʻuhi ke ʻoua naʻa nau ʻā ʻo sio ke mahino kiate kinautolu pea nau tafoki, kae liliu kinautolu. ʻA ia, ko e heletā ko eni, ko e heletā ki he kau taʻetui. Fakafefeka honau loto. Pea ko e lau ko ē ʻikai ke tanu kinautolu, ko e fakaʻilonga malaʻia ia. ʻOku pehē e tala ʻa e kau taʻetui ʻi he siasi Fuakava Motuʻa, talamai ʻe ʻAisea, te nau sio ki honau ngaahi sino, ʻa e kakai ʻoku angatuʻu kiate au. Pea ko honau ʻuʻanga ʻe ʻikai ke ʻosi. Pea ko e afi he ʻikai tāmateʻi. Pea te nau hoko ko e fakamanavahē ki he kakai kotoa pē ʻe mamata. ʻA ia, ko e vahe 19, ʻa ia naʻa tau pehē ko e kātoanga taʻane ko ē ʻa e Lami, ko e vīsone ia ko ē naʻe fai he kolosi, ka ʻoku fakavīsone ki he ʻaho ko ē te tau fakataha ai ki he ʻEiki. Ka ʻoku hoko leva e kātoanga taʻane ko ia ia, ko e meʻa ia ke fakasīpinga mei ai e ngaahi nofo mali. Ē? Ka naʻa tau pehē, ko e hoosi tea ko ē, ʻoku heka mai e folofola, ʻo e moʻui, haʻu mo e kongakau mei he langi. Ko e hoosi ia e kosipeli. He ʻoku sio ko ʻene faitau ʻana ʻoku fai ʻaki pē ia he heletā ko ē mei hono ngutu. ʻA ia ko e folofola moʻui ia ʻoku ʻalu atu. Tāmateʻi ʻaki e kau taʻetui. Koeʻuhi he ko kinautolu ē. Ko kinautolu ē ʻe laku kinautolu ki he afi ʻo heli. He afi ʻikai matāmate. ʻA ia ko e fakatokanga pē kiate kitautolu. Pea te fakakaukau ki ai. ʻA ia ko ʻetau fanongo tautolu kau Kalisitiane ki ai, te tau fiefia. Koeʻuhi ko ʻetau ʻilo ʻa kitautolu, neongo ʻoku tau moʻua mamahi kitautolu. Ka ʻe toe fakamamahi ange meʻa ʻe hoko ki he kakai ʻoku nau fakatangaʻi kitautolu, ki he manu fekai, mo e palōfita loi, mo e kakai ko ē ʻoku nau muimui ki ai. He ko e ongo mafai ia ʻe ua ko ē, naʻe fehangahangai mo e siʻi kakai ko eni kuonga ʻo Sione. Sai, ko e Fakahā vahe 20 leva. Pea u vakai ha ʻāngelo ʻoku ʻohifo mei he langi, ʻiate ia ʻa e kī ʻo e luo taʻehano-takele. Pea ʻoku ne toʻo ha fuʻu seini, pea ne puke ʻa e talākoni ʻa e ngata ʻo ono ʻaho, ʻa ia ko e tēvolo foki mo Sētane, pea ne haʻi ia ke ʻosi ha taʻu ʻe 1000. Pea ne lī ia ki he luo ʻo ne tāpuni ia ʻo silaʻi mei ʻolunga, koeʻuhi ke ʻoua te ne toe kākaaʻi ʻa e kakai, kae ʻoua ke kakato ʻa e taʻu ʻe 1000. Hili ia, kuo pau ke vete ange ia ʻo fuoloa siʻi. Sai, ko e taʻu ʻe 1000 eni, ʻa e meʻa ʻoku lahi ai ko ē ʻa e fakakikihi ʻoku fai ka ko eni. Ko e lau taimi ko ē ʻa ʻitāniti, ko e ʻaho ʻe taha, ko e taʻu ʻe 1000, ko e taʻu ʻe 1000, ko e ʻaho ʻe taha. Saame 90 ē veesi 4. ʻI he ʻafio ʻa e ʻOtua, ko e taʻu ʻe 1000, ʻoku hangē pē ko e ʻaneafi ʻene ʻosi, pe ha foʻi uasi ʻi he poʻuli. ʻA ko e foʻi uasi ko ē he poʻuli, ko e foʻi houa ia ʻe, ko e houa ʻe 3, ē? Sai, naʻe ʻosi haʻi ʻe Sīsū ia Sētane. Lolotonga ʻene kei ʻi māmani, manatuʻi, ne folofola ko ē, nau haʻu ko ē, nau tukuakiʻi ko ē, naʻa ne fai ʻene kapusi tēvolo ʻia Pelisipupe, talaange leva ʻe Sīsū. Ko e meʻa ko ē kuo hoko, kuo u hanga ʻe au ʻo haʻi ʻa Sētane. Koeʻuhi ko e toʻa kotoa pē ʻoku ne lava maluʻi hono fale mo hono kakai. Tuku kehe ka toki haʻu ha toʻa ʻe taha ʻoku mālohi ange ia, pea te ne hanga ʻo haʻi e tangata ko ē ka ne vete ange hono kakai mo e koloa ʻoku ne maʻu. ʻA ia ko e meʻa ko ē, ko e ʻuhinga e kapusi tēvolo ʻa Sīsū. Ko hono ʻuhinga e mafai ʻo Sīsū he fanga tēvolo, ʻi heʻene ngāue ko ē ʻi māmani. ʻE taʻu ʻe tolu ʻene ngāue ʻi māmani, ʻoku pehē ko e fakatātā ia e taʻu ʻe 1000 ko eni talanoa ko ē naʻe haʻi ai ʻa Sētane. Pea ʻikai ngata pē hono haʻi, ka manatuʻi naʻe kapusi ʻa Sētane ki tuʻa, naʻe fakavaivai ʻaupito ia ʻi he feinga tau ko ē ʻo e kolosi. Sione vahe 12 veesi 31. Ko ia, ʻoku muimui mai ʻi he malanga e kosipeli. Manatuʻi ko e hoosi hinehina naʻa tau sio ki ai vahe 19, veesi 11. ʻOku muimui mai he malanga e kosipeli hono fakamahino, ko Sētane naʻe ʻosi haʻi ia ʻo tāpuni he taʻu ʻe 1000, he ngāue fakamoʻui ko ē ʻa Sīsū ʻi māmani. Ko e meʻa naʻe tala ko ē ʻe Pita ko ē heʻene ʻalu ʻo malanga he fale ko ē ʻo Koliniusi naʻa ne pehē, naʻe ʻalu ʻa Sīsū ʻo ne faitoʻo e kakai kotoa pē naʻa nau nofo ʻi he malumalu e mafai ʻo e tēvolo, koeʻuhi he ko e he naʻe ʻiate ia ʻa e ʻOtua. ʻA ia naʻe lava ʻe Sīsū ʻo vete ange e kakai, koeʻuhi naʻa ne haʻi ʻe ia ʻa Sētane. He kuo fakavaivaiʻi ʻa Sētane he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Meʻa naʻe lau ko ē, kapau ʻoku ou kapusi tēvolo ʻaki ʻa e nima ʻo e ʻOtua, tā kuo hoko mai e puleʻanga ʻo e ʻOtua kiate kimoutolu. Kapau leva ʻe haʻu ha tangata mālohi ʻo, ʻa ia ko ʻene fakamatala ko e meʻa naʻa ku fakamatala ki ai, ko e tangata toʻa ʻoku ne lava ʻo maluʻi hono kakai. Pea kapau ʻe haʻu ha taha ʻoku toʻa ange ʻiate ia, te ne lava ʻe ia haʻi e toʻa ko ē, pea toʻo ʻene koloa ʻo ʻave ia ʻe ia. Sio, ʻa ia ko ʻene toʻo ʻene ngaahi meʻatau ʻo ʻave meiate ia. Pea naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo fai fakavaivaiʻi ko ē Sētane, he ʻahiʻahi ko ē he toafa. ʻA ia ko e kamataʻanga pē ngāue ʻa Sīsū ʻahiʻahiʻi ʻe Sētane ʻo ʻikai ke lava. Ko hono fakavaivaiʻi, ko hono haʻi ʻa Sētane. Ka kuo toe tukuange mai ʻa Sētane hili e hāʻele hake ʻa Sīsū, meʻa naʻa tau ʻilo ko ē, ʻa ia foki naʻe fāʻeleʻi pē ʻa Sīsū ia, vahe 12, pea ʻave ki he langi. Talamai ʻe ʻEfesō vahe 4 veesi 8, naʻe ʻalu hake ki he langi, naʻa ne taki pōpula ha niʻihi. ʻA ia, ko hono hake ko ē ʻa Sīsū ki he langi, pea talamai leva naʻe hanga leva ʻa Sētane ia ʻo ʻalu ʻo tuli ki he kakai ʻo e siasi, ki he fefine. ʻA ia, ko e meʻa ʻoku fakaʻuhinga ai ʻo pehē, naʻe toki tukuange mai pē ʻa Sētane he hāʻele hake ʻa Sīsū, koeʻuhi he ko Sētane naʻa ku haʻu, ʻo ne hanga ʻe ia ʻo fakatangaʻi kitautolu ʻa e kakai ʻa e ʻEiki. Ka ʻe kiʻi fuoloa siʻi pē. Talamai pē Fakahā vahe 12 veesi 12. ʻIo, kuo lī hifo ia, ko e manatuʻi naʻa tau pehē Fakahā vahe 12, ko e feinga tau ko ē naʻe fai ko ē ʻe Maikeli pea mo e tēvolo ʻi he langi, ko e feinga tau ia ko ē kolosi. Pea lī hifo ʻa Sētane, pea ʻoku talamai ko ʻene haʻu ʻoku ʻita lahi ʻaupito, ʻaupito ko hono lī hifo, Ka ʻoku ne ʻilo ʻoku siʻisiʻi pē hono taimi. ʻA ia ko e ʻosi talamai pē kiate kitautolu, ko hono lī ko ē mei he langi, ko hono fakavaivaiʻi ko ē hono Sētane ko eni. Siʻisiʻi pē hono kiʻi taimi ʻona, ko e kiʻi taimi pē eni ʻoku ne maʻu ʻi he taimi ni. Ē, ʻoku ʻalu holo hangē ha fuʻu laione ʻoku ngulu holo, 1 Pita vahe 5 veesi 8. Ka kapau te tau ʻai e mahafu kotoa ʻa e ʻOtua, ʻEfesō vahe 6 veesi 11. ʻO tali tekeʻi, te ne hola vale ʻaupito. Sēmisi vahe 4 veesi 7. Mo fakavaivaiʻi ki he ʻOtua, tali tekeʻi ʻa e tēvolo pea te ne hola meiate kimoutolu. Tatau pē mo Pita. Mou tali tekeʻi, tuʻu maʻu he tui, mou ʻilo ko e ngaahi faingataʻa ko eni ʻuhinga ko e ngāue ʻa Sētane ʻoku haʻu mo ia, ʻa e ngaahi fakatanga ko eni ʻoku tau fekuki mo ia ʻa kitautolu ʻi māmani. Veesi 4 mo e 5, pea u vakai ha ngaahi taloni, naʻa nau nofo ai, pea naʻe tuku kiate kinautolu ʻa e fakamaau. Pea ko e ngaahi laumālie ʻo e kakai ne tuʻusi honau ʻulu, koeʻuhi ko ʻenau fakamoʻoni kia Sīsū, pea koeʻuhi ko e folofola ʻa e ʻOtua, kae maha kinautolu naʻe ʻikai lotu ki he manu fekai, mo hono ʻīmisi, pea naʻe ʻikai te nau maʻu hono fakaʻilongaʻi ʻi honau laʻe, pea ʻi honau nima, naʻe toe moʻui ʻa kinautolu, ʻo nau hau mo Kalaisi ʻi he taʻu ʻe 1000. Ko hono toe ʻo e pekia, naʻe ʻikai te nau moʻui hake, kae ʻoua ke kakato ʻa e taʻu ʻe 1000. Ko eni ia ʻa e ʻuluaki toetuʻu. Sai, ko e ʻuluaki toetuʻu leva ē. Fokotuʻu e ngaahi taloni ʻo e kau ikuna. ʻE manatuʻi ʻoku talamai kiate kitautolu ʻe Taniela, ʻe ikunaʻi ʻe he kakai ʻa e ʻOtua, e faʻahinga tapu ʻa Sētane, ʻe te nau maʻu e puleʻanga. Talamai ʻe Paula ʻi he 1 Kolinitō vahe 6 veesi 2, ko kitautolu te tau fakamaauʻi ʻa māmani. Ko hono ʻuhinga e fokotuʻu e ngaahi taloni, talamai ko e fokotuʻu e ngaahi taloni. Pea ko e laumālie ko ē ʻo e kakai naʻe fakamoʻoni kia Sīsū, pea mo e folofola ʻa e ʻOtua, fakatoetuʻu kinautolu. ʻA ia ko e meʻa ʻoku lau ki ai ʻa Paula ʻi ʻEfesō vahe 2 veesi 6. Naʻe kaungā fakatoetuʻu kitautolu mo Kalaisi, pea kaungā fakanofo kitautolu mo Kalaisi ʻi he ngaahi feituʻu ʻo langi. ʻA ia, ko e talanoa eni ʻo ʻetau toetuʻu fakalaumālie. Kamata pē ʻetau toetuʻu ai. Ka ʻoku hoko atu he mate. Manatuʻi e talanoa ʻa Sīsū ko ē ki he kau Sātusi. ʻIkai ke mou lau he toetuʻu ʻo e sino, he meʻa ko ē naʻe sio ʻa Mōsese ʻi he moʻunga. Folofola ʻa e ʻOtua ki ai, ko au ko e ʻOtua ʻo ʻĒpalahame, mo ʻAisake, pea mo Sēkope. Ko e ʻOtua ia ʻo e kau pekia, ko e ʻOtua ia ʻo e kakai moʻui. ʻA ia, ko kitautolu kuo fakatoetuʻu, ʻa ia ʻi hono fakamoʻui kitautolu ʻe he kosipeli, ʻi heni. ʻOsi kaungā fakatoetuʻu kitautolu mo Kalaisi ʻi heni. ʻEfesō vahe 2 ia. ʻOku hoko atu ʻetau moʻui ai, ʻi heʻetau mate. ʻOku talamai ʻe he folofola ko ē ʻa Sīsū, ko au pē ko e toetuʻu mo e moʻui, ka ai ha taha ʻoku tui kiate au, neongo te ne mate, te ne moʻui pē. Sio? ʻA ia, ʻoku hoko atu ʻetau moʻui, ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai, ko e ʻuluaki toetuʻu eni, tau ʻinasi ai kitautolu ko eni, kuo fakamoʻui, kaungā fakamoʻui kitautolu mo Kalaisi ʻi he kosipeli. Talamai ʻoku monūʻia mo toputapu ʻa ia ʻoku ʻinasi ʻi he ʻuluaki toetuʻu. Ko e faʻahinga ko ia ʻoku ʻikai mafai ha meʻa ki he mate ʻanga ua, ka te nau nofo ko e kau taulaʻeiki ʻa e ʻOtua mo Kalaisi, pea te nau hau mo ia he taʻu ʻe 1000. Sio ki ai, ko hono ʻuhinga foki ʻoku tau monūʻia kitautolu, tau kau he ʻuluaki toetuʻu, he ʻoku ʻikai ke tau mate kitautolu, tau mate, tau tuku folau tautolu ʻo nonofo mo Kalaisi. Filipai vahe 1 ia veesi 23, lau ko ē ʻa Paula. Ko ia ʻoku hoko e mate kiate kitautolu ko e fakakoloa. Ko e moʻui ko Kalaisi ʻatā, ko e pekia ko e fakakoloa. He kuo fakatoetuʻu kitautolu mo Kalaisi ʻaki e kosipeli. Ko e meʻa naʻa ku lau ki ai ʻanenai. He ko e lahi e meesi ʻa e ʻOtua, mo ʻene ʻofa kiate kitautolu, naʻa ne kaungā fakamoʻui hake kitautolu mo Kalaisi. ʻEfesō vahe 2 veesi 5. ʻA ia he naʻa tau mate heʻetau ngaahi angahala. Naʻe fakamoʻui hake kitautolu, kuo tau moʻui pē he kelesi, he naʻa ne hanga ʻo kaungā fakatoetuʻu kitautolu mo ia, ʻo kaungā fakanofo kitautolu mo ia ki he langi ʻia Kalaisi. Koeʻuhi ke ne hanga ʻo fakahā ʻi he ngaahi kuonga ʻo ka hoko mai, ʻa e lahi, ʻe lahi ange fau ʻene kelesi kiate kitautolu. Toki tau nofo ai ko ʻene kau taulaʻeiki māʻoniʻoni. He ko e meʻa ʻoku talamai, pea ke talamai te tau nofo ko ʻene kau taulaʻeiki māʻoniʻoni. Talamai ʻe Pita kiate kitautolu, ko tautolu ko e fale fakalaumālie, pea ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo langa kitautolu, ke tau hoko ko e tuʻunga taulaʻeiki māʻoniʻoni, ʻo tau kaungā hau mo e ʻEiki. He ko hono ʻuhinga ke tau toe mate ʻanga ua ai. Ke tau kaungā hau kitautolu mo e ʻEiki ʻi he taimi ni. ʻA ia ko ʻetau pehē ko e lau ko e taʻu ʻe 1000, ʻi heʻetau fakamatala ʻatautolu, ko e kuonga ʻoku lolotonga ni. He ki he ʻEiki ko e taʻu ʻe 1000 ko e ʻaho pē ia ʻe taha. ʻIo, ʻaho ʻe taha ko e taʻu ʻe 1000. Pea te tau kaungā hau foki mo ia ʻo ka fai ʻene toe hāʻele mai. ʻA ia, ʻoku totonu ke tau fiefia ai. He kuo tau ʻosi fakatoetuʻu pē kitautolu heni ʻetau kei moʻui, ʻetau toetuʻu ʻo ka tau kamata, he ko Sīsū ko e toetuʻu ia mo e moʻui. ʻA ia kuo tau ʻosi kaungā hau kitautolu mo e ʻEiki ʻo kamata pē heni, ka te tau toki sio mata ki ai, ʻi he ʻaho ko ē ʻene toe hāʻele mai. ʻE toki fakahā leva kitautolu he lāngilangi ka tau. Veesi 7 ki he 10, pea ka toki kakato e taʻu ʻe 1000, pea ʻe vete ʻa Sētane mei hono pilīsone. Pea te ne ʻalu ke kākaaʻi e ngaahi kakai ʻoku nofo he tuliki ʻe fā ʻo māmani, ʻa Koki mo Mēkoki, ke fakatahaʻi kinautolu ki he tau, ko honau tokolahi ʻoku hangē ko e ʻoneʻone ʻo e tahi. Pea ko ʻenau ʻalu hake naʻe feʻunga mo e māukupu ʻo e fonua. Pea naʻa nau kāpui e ʻapitanga ʻo e kau lotu, mo e kolo ʻofeina. Pea naʻe ʻalu atu ha afi mei he langi ʻo keina kinautolu. Pea ko e tēvolo naʻe kākaaʻi kinautolu, naʻe lī ia ki he ano afi mo e sulifa. ʻA ia ʻoku ʻi ai foki e manu fekai mo e palōfita loi, ʻe fakamamahiʻi kinautolu ʻi he ʻaho mo e pō, ʻo lau e kuonga, pea taʻengata. ʻA ia, ko e ngata, ko e ikuʻanga ē ʻo e talakoni. ʻE haʻu ke fai fuʻu faitau ko eni, ʻa ia ko e fuʻu feinga tau pē eni ʻoku tau lolotonga moʻua ai. Hangē pē ko e meʻa naʻa tau sio ki ai ʻanenai, tau lolotonga moʻua pē feinga tau, feinga tau e talakoni, feinga tau ko ē ʻoku fai ko ē he manu fekai, pea mo e palōfita loi, tau moʻua pē. He koeʻuhi naʻe vete ange maʻa Sētane, tukuange maʻa Sētane ke ne haʻu ʻo fai e ngaahi ngāue kovi kotoa ko eni. Hili hono ikunaʻi ia ʻe Sīsū he kolosi, pea ʻosi ʻene hāʻele hake, pea haʻu leva Sētane ʻo tuli kitautolu, ē. ʻOku haʻu Sētane mo ʻene ngaahi konga kau ke ʻohofi kitautolu kakai lotu. ʻA ia ko e meʻa naʻa tau sio ko ē ki ai, ʻi he Fakahā vahe 12 veesi 17, koeʻuhi ʻoku ʻita lahi ʻaupito he fefine, he siasi. Meʻa naʻa tau pehē ko e siasi he fefine, koeʻuhi ʻoku tupu mei he siasi he Fuakava Motuʻa mo e Fuakava Foʻou, ʻa e Mīsaia. Ko e meʻa ʻoku tau ʻamanaki ki ai mei he folofola ʻa e ʻOtua ʻoku tau puke ki ai. Haʻu leva e talakoni ko ē ko ʻene ʻita, ʻo ne fai tau mo kitautolu ko ē ko e hako, ʻi he toenga e hako ʻa e fefine. ʻA ia ʻoku tau puke ki he Tohi Tapu, pea mo e folofola ʻa e ʻOtua. Ka mou sio ki hē. Tautolu ē ʻoku fakataha ki Moʻunga Saione. Ko e ʻuhinga e ʻapitanga e kakai lotu naʻa haʻu ʻo, ʻa ia ʻoku haʻu ko e feinga tau e tēvolo fai mo kitautolu ko ē. ʻA kitautolu ʻoku tau fakataha kitautolu ki he kolo ʻofeina. ʻI Saione. ʻOku talamai ʻe he tohi Hepelū, ko kitautolu ʻoku tau haʻu ki Moʻunga Saione. ʻA ia ko tautolu ʻoku tui, ʻoku tau siasi tautolu ko e talanoa e siasi fakalangi. Tau siasi tautolu ki he siasi fakalangi, siasi ko ē tohi honau hingoa ʻi he langi. Maʻu ai pē, maʻu ai pē. Tau toki ō pē tautolu ke tau lotu he Sāpate, ka ko e siasi ʻoku tau kau ki ai, tau tuʻu ʻi Moʻunga Saione, fakataha mo e, ʻa ia ko e toko 144,000 ia, vahe 14 mo e tena tau pehē ko e kakato ia ʻo ʻIsileli, ko e kakato ia e kau Senitaile ko ē, fakatahaʻi ia ʻIsileli mo e Senitaile, ko e kakai ʻoku fakahaofi, ko e kakai ʻoku taʻelava hano lau. ʻOku lau ki ai e Fakahā vahe 7 veesi 9. Kae fakaʻauha kinautolu, ʻe tutu kinautolu ʻaki ʻa e afi. ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻoku hoko he ngataʻanga. ʻE hāʻele mai e ʻEiki ʻo ne tutu ʻaki ʻa e afi. ʻA e meʻa kotoa pē, mo e kau tau kotoa pē ko eni, ʻa e ngaahi kau ʻāngelo ko ē. Pea lī ki he tēvolo, pea lī ki he ano afi mo e sulifa, ʻa e tēvolo. Fakataha ai mo e manu fekai mei tahi, mo e palōfita loi. ʻO mavahe kinautolu ʻaho mo e pō. ʻA ia ko e meʻa ʻoku lau ki ai Fakahā vahe 14, veesi 10 ki he 11. ʻE fakamamahiʻi kinautolu ʻaho mo e pō, ko honau mamahi ʻe taʻengata ʻi he ʻao ʻo e Lami mo ʻene kau ʻāngelo. Fakaʻosi leva e vahe 20, pea u vakai ha fuʻu taloni hinehina. Pea mo ia naʻe ʻafio ai, ʻa ia naʻe hola mei hono fofonga ʻa māmani mo e langi. Pea naʻe ʻikai ʻilo hanau poto. Pea u vakai ʻa e pekia ʻa e lalahi mo e iiki, nau tuʻu he ʻao ʻo e taloni. Pea naʻe folahi ʻa e ngaahi tohi, pea naʻe folahi ʻa e tohi ʻe taha, ʻa ia ko e tohi ʻo e moʻui. Pea naʻe fakamaau ʻa e pekia ʻi he ngaahi meʻa ʻoku tuʻu ʻi he ngaahi tohi, ʻo fakatatau ki heʻenau ngāue. Pea naʻe tukuange ʻe he tahi ʻa e pekia naʻe ʻi ai, pea mo mate, foki mo Hētesi, naʻa na tukuange ʻa e pekia naʻe ʻiate kinaua, pea naʻe fakamaau kinautolu takitaha fakatatau ki heʻenau ngāue. Pea naʻe lī ʻa mate mo Hētesi ki he ano afi, ko eni ʻa e mate ʻanga ua, mo e ano afi, ko e ano afi. Pea ʻilonga ʻa ia naʻe ʻikai ʻiloa hono hingoa he tohi ʻo e moʻui, naʻe lī ki he ano afi. ʻA ia, ko e fuʻu taloni hinehina ʻoku ne fakahā pē maʻa, moʻoni, moʻoni ʻa e ʻOtua, ʻe fai fakamaau. Hangē ko e taloni fakamaau ʻo talu mei muʻa naʻe mamata ki ai ʻa Taniela. Taloni tatau pē, taloni hinehina naʻe mamata ki ai ʻa Taniela. Hola māmani mo e ngaahi langi, koeʻuhi he ʻe mole e meʻa kotoa. Te lau ʻa Sīsū, ʻe mole ʻa e langi mo māmani. ʻE ʻikai ke mole ʻene folofola. Pea ʻe fakatoetuʻu e kakai kotoa pē kuo pekia, lau pē ki ai ʻa Taniela vahe 12 veesi 2. Kakai kotoa pē te nau tuʻu hake he toetuʻu, kakai ki he moʻui taʻengata, mo e kakai ki he fakaliliʻaʻia taʻengata. Te nau tuʻu kotoa pē ʻa e fakamaauʻanga ʻo Kalaisi. Pea ʻe folahi e ngaahi tohi. ʻOku hanga ʻe he fakamaau mai e ngaahi tohi. He ʻoku kehe pē tohi ʻo e moʻui ia mei he ngaahi tohi. Ko e hā foki e ngaahi tohi? ʻO ʻalu leva ʻo sio he Tohi Tapu, ʻoku ʻi ai e takainga ʻo e loʻimata. ʻA ia ʻoku lau ki ai Saame 56 veesi 8. ʻA ia, ko e siʻetau tangi loʻimata ko ē, ngaahi mamahi ko ē ʻoku fai kiate kitautolu ʻe he fili. ʻOku tohi, ʻoku ʻi ai e tohi ʻa e ʻOtua ʻoku tohi ai. ʻOku ʻi ai leva mo e tohi ʻo e loto. ʻA ia ko e tohi ʻo e loto, ʻi Selemaia vahe 17 veesi 2 ʻoku ne pehē, ʻoku tohi ai ʻa e ngaahi kovi kotoa pē ʻa e kau taʻetui. Ka ʻoku tohi ki ai e kovinānite foʻou ʻa e ʻOtua kiate kitautolu ʻoku tui. ʻOku ʻi ai mo e tohi ʻo e kau māʻoniʻoni, lau ki ai ʻa Saame 69 veesi 8. Pehē, ko e fakaʻamu ʻa Tēvita, ko e kakai kovi, ke ʻoua naʻa tohi kinautolu he tohi ʻo e kau māʻoniʻoni. ʻOku ʻi ai leva mo e tohi lesisita ʻo ʻIsileli, lau ki ai ʻIsikeli vahe 13 veesi. ʻA ia, ko ʻIsileli, manatuʻi foki pehē ʻe Paula, ko ʻIsileli kotoa ʻe fakamoʻui kinautolu. Ko e tohi lesisita ʻo ʻIsileli, tohi ai e hingoa ʻo e kakai kotoa pē ʻoku nau kau ki he kakai ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai leva mo e takainga tohi fakamanatu ʻo e kau ʻapasia, Malakai vahe 3, veesi 16. ʻA ia ko e talamai ko e taimi kotoa pē ʻoku ta talanoa ai e kau ʻapasia, ʻoku tohi ʻe he ʻOtua e tohi fakamanatu kiate kinautolu. ʻOku ʻi ai mo e tohi kakai ʻo e ngaahi faʻahinga ne fanauʻi ʻi Saione. ʻA ia ʻoku ou tui ko e kakai ʻoku fanauʻi foʻou ʻi Saione. Fanauʻi foʻou ʻi Saione fakalangi. ʻA ia ko e tohi lēkooti, ko e tohi kakai, tohi kakai ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai mo e tohi ʻi he kelekele. ʻA ia ʻoku pehē ko e kakai ko ē ʻoku taʻetui, ʻoku tohi kinautolu ʻi he kelekele. Tohi kinautolu he tohi ʻo e kelekele. Mo e tohi ʻa Kalaisi mo e kau ʻaposetolo, ʻa ia ʻoku lau ki ai 2 Kolinitō vahe 3 veesi 2 ki he 3, ko e tohi ia ko e tohi hotau loto he Laumālie. ʻIo, ko e tohi fakamoʻoni ia ki hono fakamoʻui kitautolu. Fai. ʻOku ʻi ai leva mo e tohi ʻa e kau nofo māmani. ʻA ia, ko e fakafuofua pē ʻaʻaku ia, he ko e kakai ko ē ʻoku ʻikai ke tuʻu honau hingoa he tohi ʻo e moʻui, ʻoku talamai ko e kau nofo māmani. ʻA ia ko nautolu ia, ʻoku nau lotu ki he manu fekai, ki he talākoni, manu fekai, mo e palōfita loi. Pea ko e tohi fakaʻosi leva ko e tohi hotau fakamoʻua. Manatuʻi ko e tohi ko ē naʻe tuki faʻo ʻe Kalaisi ki he kolosi. Ka ʻo kapau ko e kau taʻetui ia, ʻoku kei tuʻu pē ʻenau fuʻu tohi, ʻenau tohi ʻenau fakamoʻua. Ke fakamoʻua kinautolu. Manatuʻi ko e meʻa ko e ʻuhinga e ʻalu ki heli ʻa e kakai. Kakai kotoa pē ʻalu ki heli, ko e ʻikai ke fakamolemole ʻenau ngaahi angahala. Ko ʻene teʻeki ai ke nau ō nautolu kia Kalaisi, ke ʻave ʻe Kalaisi honau tohi moʻua tuki faʻo ki hono kolosi. ʻA ia, ko e meʻa mahuʻinga, ko e meʻa ʻoku tau pehē ke lava ʻo fakamoʻui kitautolu ʻaki ʻetau ngaahi ngāue. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke lava ʻe he ngāue ke ne tāmateʻi ʻetau ngaahi angahala. Ko Kalaisi pē taha mo hono taʻataʻa, ne toʻo e tohi ʻo ʻetau fakamoʻua, tuki faʻo ki he kolosi, ʻa ia ko e ngaahi tohi, pea folahi leva mo e tohi ʻo e moʻui. Ko e hingoa kakato e tohi ʻa meʻa Fakahā vahe 13 veesi 8, ko e tohi ʻo e moʻui ʻa e Lami ʻa ia naʻe tāmateʻi talu mei he tanupou ʻo māmani. Pea ʻoku lau ʻe Sīsū ko e tohi ia ʻi he langi. ʻIa Luke vahe 10 veesi 20 ʻoku ne pehē ko e, ʻoua te mou fiefia he tukulolo kimoutolu e ngaahi laumālie fakatēvolo, ka mou fiefia hoʻomou tohi homou hingoa ʻi he langi. ʻA ia ko e tohi ʻi he langi. Fakamaauʻi leva e kau pekia fakatatau ki heʻenau ngaahi ngāue, he ʻoku tala ʻa e ʻakau kotoa pē mei hono fua. Naʻe lau ʻe Sīsū, ko e ʻakau lelei ia, ʻoku ʻikai ke fua kovi. Pea ko e ʻakau kovi, ʻoku ʻikai ke fua lelei. ʻOku ʻilo maʻu pē ʻakau mei hono fua. Ko e ngāue ko ʻetau fua ia. Pea ʻoku sivi ʻe he ʻOtua e loto kotoa pē ke totongi tuha. ʻA ia neongo ʻoku fai hotau fakamaau fai ki he ngāue, ka ʻoku sivi ʻe he ʻOtua hotau loto. Sio? Ke ʻilo mei hotau loto ʻa e anga ʻetau fai ʻetau ngāue. So ko e meʻa mahuʻinga. He ʻoku ʻikai ke fakamoʻui kitautolu ʻe heʻetau ngaahi ngāue. ʻIlo pē, lau ko ē ʻa ʻEpalahame, Loma vahe 4. Telia naʻa ha taha ʻe faʻa pōlepole. ʻA ia ko e lau ē ko ē ʻa Paula ʻi ʻEfesō vahe 2 veesi 9. Ko ʻetau ngaahi ngāue ʻoku fakamoʻoni pē ia ki heʻetau tui. ʻA ia ko e lau ē ko ē ʻa Sēmisi. He ʻoku taʻeʻaonga e tui ʻo ka ʻikai fakamoʻoni ki ai ʻetau ngāue. So kapau te ke tui, ʻoku ʻikai fakamoʻoni ki ai, ʻoku ʻikai ke haʻo ngāue, ke ʻasi hoʻo moʻui ʻo ngaahi ngāue lelei, ko e tui ia ʻa e tēvolo. Lau ko ē ʻa Sēmisi, vahe 2 veesi 19. Pea ʻoku taʻeʻaonga e ngāue, ka ʻoku ʻikai ke maʻu e tui. ʻIo, kapau ko e ngāue pē ko ē, ʻoku ʻikai ke tui koe ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻe ʻikai ke maʻu e moʻui. Ko e meʻa ko ē naʻe lau ko ē ki he siasi ʻi Sātisi. Nau ngāue nautolu ʻikai pē ke kakato ia. ʻA ia, pea kuo mate leva mo Hētesi naʻe lī ki he anoafi, ʻa ia, ko hono ikunaʻi fakaʻaufuli ʻe Kalaisi ʻa e fili fakamui ko mate. Manatuʻi ko e lau ia, naʻa ne pule ki he meʻa kotoa pē ʻi hono ngaahi fili, kae ʻoua kuo tuku kinautolu ki hono lalo vaʻe, ko e fili fakamui ko mate. ʻIo, kuo lī ʻa mate mo Hētesi ki he anoafi. Mo kinautolu kotoa pē ʻoku ʻikai ke tuʻu honau hingoa he tohi ʻo e moʻui. ʻA e faʻahinga naʻe ʻikai puke ki he folofola ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku tala mai ʻi he Tesalonaika vahe 1 veesi 8 ki he 10. Kakai naʻe talangataʻa ki he kosipeli hotau ʻOtua. Naʻe ʻikai ke nau tui ki ki he kosipeli. ʻA ia, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ke tau sio ki ai. ʻA ia, ko ʻetau fakamatala ko eni ʻoku fai ʻoku tau pehē, ko e vīsone ko ē ʻo e fakaʻauha e fuʻu kolo ko eni ko māmani, fakaʻosi mai ia ki he fakaafe ko ē ʻo e kātoanga mali, kātoanga taʻane ʻa e Lami, ʻa ia ko ē ʻi he vahe 19, fakaʻosi mai ia ki ai. Pea naʻa tau pehē ko e kātoanga ko ia, ko e taʻane naʻe fai ʻi he kolosi. Ka ʻoku sio fakalaka ia ki he ʻaho te tau fakataha ai ki he ʻEiki ʻo fai e fuʻu kātoanga lahi ko ē ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOsi pē e talaki e kātoanga ko ia pea hoko mai leva e tala kosipeli. ʻA ia ko e tala kosipeli eni kei fai pē he ʻaho ni. Fai pē fakafepaki, ka ʻe iku pē ke fakaʻauha e palōfita loi, pea mo e manu fekai. ʻOsi e tala kosipeli, hoko mai leva e ʻaho ko eni ʻoku tau nofo ai ko eni ʻa eni e taʻu ʻe 1000. ʻA eni ʻoku tau lolotonga nofo ai. Ko e taimi eni e tala kosipeli, ko e taimi pē eni e taʻu ʻe 1000, meʻa ʻosi haʻi ʻa Sētane, ʻuluaki hoko mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, hāʻele hake ʻa Sīsū kae tukuange mai ʻa Sētane, ʻa eni ʻoku ngāngāue pē hotau lotolotonga, kuo fakatoetuʻu kitautolu, tau kau tautolu toetuʻu ʻuluaki, fakatoetuʻu kitautolu ʻia Kalaisi. ʻE ʻikai toe lava ke fai kiate kitautolu ʻa e meʻa he ʻaho ʻe taha. Kitautolu ʻoku tohi hotau hingoa he tohi ʻo e moʻui. Sio, ko e ngaahi tohi ē kuo ʻoʻe ʻohake, ka ko e tohi ʻo e moʻui, ko e tohi mahuʻinga ia. Ko e tohi moʻua ko ē ʻetau ngaahi angahala, ko e tohi, ʻa ia ʻoku pehē, ko e tohi kovi taha ia, hano ʻohake ʻoku tuʻu ai ho hingoa. ʻA e tohi moʻua ʻetau ngaahi angahala. Mahino leva eni teʻeki ai te ke falala ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo hono taʻataʻa ke ʻave ho ngaahi angahala. ʻE ʻOtua, mau kole kiate koe, ʻai muʻa ke tohi homau hingoa he tohi ʻo e moʻui. Hiki muʻa kimautolu mei he tohi fakamoʻua ʻemau ngaahi angahala. Koeʻuhi, ʻai ke mau tui pīkitai kia Sīsū Kalaisi mo hono taʻataʻa ke mau maʻu ai e fakatonuhia ʻemau ngaahi angahala. ʻO mau ʻamanaki moʻui ai, ke fakamaau e ʻAfiona ʻoku tuʻunuku mai, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui.